Un felis mainta na tur miembro di prensa, na tur hende ku ta siguiendo e konferensia di prensa aki. Awe mi kier a reakshoná breve un ratu riba loke ta e situashon na Kia, paso m'a tuma nota di deklarashon di e minister di Hustisia ku mi no lo a laga informashon atras pa loke ta e kaso di TBC ku ta andando na Kia den e overdrachtsnota. I mi mester bisa, obviamente mi no por laga informashon médiko di detenidonan atras den un overdrachtsnota, pero obviamente tur e informashon aki ta konosí serka esnan ku ta enkargá ku e leiding di Kia. Banda di esei tambe mi a tuma nota algun tempu atras ku e Minister di Hustisia laga sa tambe ku e no a risibí ningun informashon pa loke ta trata ex Codemsa, pa loke ta e traspaso di tur e departamentonan hudisial ku mester wòrdu ubiká ayanan. I p'esei tòg awe mi kier a reakshoná breve riba e overdrachtsnota ku mi a laga atras pa entre otro e Minister di Hustisia pero tambe pa señor Wendrick Cecilia y señora Mervin Wyatt-Ras pasobra mi ta sinti ku ta trata di kuestioná e overdracht. I mi mester bisa ora bo wak e overdrachtsnota i kinan bo ta wak un rato un resumen di tur e dokumentonan i mapnan ku a wòrdu lagá atras pa Minister di Hustisia den e kaso aki. I tòg mi kier sita un par di nan pasobra ta laga mustra komo si fuera ku no a laga informashon relevante atras pa loke ta trata Kia. A laga atras un map, anto mi ta sit'é, Een map houdende alle informatie betreffende de ondersteuning van UNOPS voor wat betreft het Kia. Een map houdende een gap-analyse en een corrective action plan pa loke ta trata Kia, dus un plan spesífikamente kon mester bai atendé ku e retonan na Kia pa loke ta e parti infrastruktura, pa loke ta trata e parti di bedrijfsvoering i alabes tambe, mi tòg ke mustra esaki, een map houdende alle relevante informatie betreffende de verhuizing van justitiële diensten naar ex-Codemsa. Ke men tur e informashon aki ta konosí. Banda di esei tambe tin un ordner ku tur informashon regardá Kia, tur e prosesonan interno i alabes tambe un otro ordner ku otro informashon di Kia. Ora ta trata e tipo di kasonan aki no no tin nodo di drenta pániko. Kia tin su prosesonan interno kon ta atendé ku aspektonan médiko. Nos a laga un medische dienst kompletamente renobá atras ku ta kumpli ku tur rekesito. Adishonal tambe nan ta ekipá kua personal, nan tin dòkter, nan tin verpleegkundige i nan tin tur e prosesonan i kolaborashon ku stakeholders pafó di Kia ora ta trata algu médiko ku nan mes no por atendé kuné. Mi mi ta kere e Minister di Hustisia aktual a duna hopi bia konseho na den e kaso aki e Minister di Hustisia promé ku mi ku wak padilanti awor ta bo oportunidat di traha i mi ta kere e meun konseho ku e a duna na e minister ei ta konta p'e tambe awor aki. Stòp di purba di wak atras si ta na desèmber, si ta na novèmber, si ta na òktober e kasonan di TBC a kuminsá. Bai un overdracht ku tur dokumento relevante. Bo tin un leiding na kia. Ku ta konsistí di profeshonalnan. Den e leiding tin un dòkter tambe ku por atendé ku tur e tópikonan ku ta regardá e aspektonan médiko. Ke no tin nodo di drenta pániko, nan tin nan prosesonan en place i laga nos wak padilanti. Tin hopi reto na Kia, pero tur e dokumentonan i e base a wòrdu lagá atras tambe ku for di anan nos por sigui konstruí pa nos yega na un Kia mihó.